makaitampokan kadagiti agduduma a pasamak iti biag. Mangted ray-aw ken liwliwa kadakayo patgenmi a dumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan ti inkay panagtrabaho ken panagin-inana. Ayna wow! Naragsak nga inkay panagdengdengngeg. Kayatko laeng nga ipakaammo nga agmaymaysa laeng toy channel tayo. Daytoy laeng Jovie Almoite, awanen sabali pay. Ita, sagutandakayo iti sabali manen a pakasaritaan. Ditoy drama tayo. Ayna wow! Ita laeng manen nga immayka ditoy balay, Mariel, anakko. Wen a, ta busy-ak, Tatang. Masapul a makiteggedak para iti anakko. Ammoyo met, single mom da tao. Alaem daytoy. Impaw-it ni Manangyo Sally para kenka. Ayna wow. Ania ngay daytoy, Tatang? Sabon ken lotion. Ken adda ti jacket para iti kaanakanna. Ay, wow! Talaga nga awan maibagak ken ni Manang, Tatang. Ni Manangyo pay ti kunam, saan nga imot daydiay. Ket no saan pay a naibus ti imported a sabon nga intedna, ita, nangipaw-it manen. Pagyamanantayo, ta mayat ti trabahona idiay abroad. Isu a mairanranudtayo met. Wen ngarud, Tatang, nakababain pay ketdin ken ni Manang. Kanayon laengen a dakami a kakabsatna ti mairanranud iti pagrigrigatanna. Dumtengto ti aldaw a masubadanyo met ti kinaimbagna kadakayo, anakko. Kumusta ti biag dita Pilipinas, Josie, adingko? Nasayaat latta met, Manang Sally. Sika ngay, kumustaka metten dita abroad? Nabanbannogak ngarud. Kalkalpas laeng ti trabahomi. Narigat ti trabahom dita, ngem no agsasao daydiay a Mariel. Aniat' kunam, Josie? Ti kabsatta, a. No agsasao ket madlaw nga umap-apal kenka. Nagadu nga ibagbagana, nangruna no adda ipaw-itmo. Ania? Dayta ti pudno, Manang. Ti kunana pay kaniak idi ket limmastogka kano idi naka-abroad-ka. Pudno kadi ti ibagbagam, Josie? Maaramid ni Mariel ti kasta kaniak? Ay na, pudno ti ibagbagak, Manang. Ngem dimo lattan ibagbaga a nagipulongak kenka, a? Ta amangan no siak ti apaenna. Aginsisingpet ngamin daydiay a kabsatta no kasangsangomi ni Tatang. Ania? Nangngegko ti nagsaritaanyo ken Manang Sally. Ay, nawaw. Awanen ti bibiangmo no aniaman ti nagsaritaanmi, Rudy. Pirpirdiem metten ni Mariel kenkuana. Na, pirpirdiem met nga ibagbagam dita. Ania ngarud ti kayat a sawen ti imbagam, a? Ay, agtalnaka man. Dimo papudoten ti ulok. Ania ngata ti marikna ni Tatang ken ti kabsatmo no maammoanda ti kasta nga ar-aramidem? Dimo panggepen ti agipulong kadakuada. Saan a siak ti kalkalabanam. Ta amangan no sika pay ti madaksan. Na, ta siak pay ti butngem ita. Awan nasayaat a pagbanagan ti tao a kasta ti galadna. Kitaem man no adda ti para ken ni Mariel a kabsatmo, Josie, anakko. Ne, awan met makitak a naganda iti anakna, Tatang. Nay, apay ngay? Nangipaw-it ni manangmo iti package, ngem awan ti para kadakuada. No awan, di anusanda pay laeng. Para met kadagiti annakko toy impaw-it ni Manang. Uray kitaem, Tatang, o. Amangan no agsakit ti nakemna daydiay no maammoanna. Para package laeng, agsakit ti nakemna? Wen a, ta awan met ti para kadakuada. Ay na, Tatang, alaenyo ketdi ta para kadakayo. Nagadu la ketdin nga ibagbagayo dita. Pampanunotek laeng ti kabsatmo. Ay, nawaw. No awan a, ket awan. Better luck next time. Urayenna a no adda manen ipaw-it ni Manang. Kitaem dagiti impaw-it ni Manang Sally para kadagiti kaanakanna, Rudy, lakay. O. Ne, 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 ne. Nagadu metten dagita. Paboritona siguro dagiti putotmo, a. Ni Mariel a kabsatyo ngay, Adda kadi met pasaraboda iti anakna? Awan, lakay. Ay, nawaw. Binukodanyo. Ania a binukodan met nga ibagbagam dita? Talaga nga impaw-it ni Manang dagitoy para kadagiti annakta, saan a para ken Mariel. Naragsakka iti kasta a mapaspasamak? No siak, naragsakak latta a, ta adda impaw-it ni Manang para kadagiti kakaanakanna. Managimbubukodka la unay met. Apay ngamin nga isakitmo la unay daydiay a Mariel aya? Kursunadam? Na, dayta ti diak kayat kenka. No adda ibagak ket kasta ti panagsungsungbatmo, dimo ammot makorektar. Kumusta dagiti impaw-itko, Josie? Usto laeng ti sizes, Manang. Nasayaat met ngarud no kasta, tapno maisuotda. Agyamanak la unay, Manang, a. Awan aniamanna, adingko. Ay, wen gayam. Dimin imbingayan ni Mariel iti sabon ken chocolate, ta amangan no uyawenna laeng. Ha? Ammom met ti kabsatta, ungrateful la unay. Ania? Dimo ibagbaga kenkuana dagiti indandanonko, a. Amangan no gumura kaniak. Saanakon nga imaw-awag kenkuana. Diak kayat ti makiplastikan kenkuana. Uray siak met, Manang. Saankon a pampansinen, ta diak met kayat ti agpammarang. Bareng makaamiris ti kabsatta. Diak la impagarup a maaramidna ti kasdiay kaniak. Nangyegak iti sabon ken chocolate, anakko. Ay, nawaw. Nangalaanyo ngay kadagita, Tatang? Impaw-it ni Manangyo Sally. No kasta, adda manen gayam impaw-itna a package? Adda, ngem awan met ti para kadakayo. Kasta kadi? Amangan met no kurang ti budgetna. Apay, adda kadi nagapaanyo ken manangmo? Ne, awan met, Tatang. Sabali laeng ti riknak, ta saan ngaminen nga agte-text ken umaw-awag ni Manang kaniak. Isu a saanak metten a nagte-text kenkuana, ta nakababain met. Ne, apay ngata a kasdiay? Diak man ammo, Tatang. Basta siak, siguradoak nga awan ti nagapaanmi. Makadlawak man iti dua a kabsatmo. Apay kadi, Tatang? Addansa met nagapaan da Mariel ken Sally. Pagkunaanyo met, Tatang? Wen a, ta awan kano metten ti komunikasionda. Ken nadlawko a tunggal agpaw-it ni manangyo, ket awan ti para ken Mariel. Ay, awan ammok dita, Tatang. Ti kuna ni Mariel kaniak ket awan kano met nagapaanda. Ngem kasla saanak a mamati nga awan. Ay na, Tatang, saanda metten nga ubbing. No adda parikutda, o di pagsaritaanda a dua, dikay makibiangen. Pangipanam iti grass cutter, baket. Idiay balay ni Manang Sally. Ania? Agdalusak man ta agawid kano ni Manang. Immawag kaniak idi kalma. Asino ti kaduam nga agdalus? Siak laeng, a. Ni Mariel ngay, dinaka tulongan? Awanen ti namnamaentayo iti daydiay a babai. Ay, unaykan. Ibagam ngamin kenkuana a tapno ammona. Kabaelak met ti agdalus para ken ni Manang. Saanko a kasapulan ti tulongna. Oho, pabidaka manen. Saan a, ar-aramidek laeng ti kabaelak tapno makatulongak ken ni Manang. Ditakan, dika manaktak. Ania ti masapulmo, Mariel? Ay, kua, ti kuna ni Tatang ket agawid kano ni Manang Sally. Ay, nawaw. Wen met ngamin, ita laeng a naammuam? Wen, Manang. Saan met ngamin nga agte-text ni Manang kaniak. No agtekstak kenkuana, dina met replyan. Ay, saankon a parikut dayta. Ket kaano ngay nga agdalustayo idiay balay ni Manang Sally? Ay, nawaw, dika pay napan idiay aya? Ha? Nalpasen a, nakadalusakon. Ni, apay ngay a dimo imbagbaga kaniak ta tinulonganka koma, Manang? Uhu, no kaano a nalpas, saka nagpakita. Awanen a, naladawkan. Asino ti nagdalus ditoy balay, Josie? Ni Manang met, saludsodenna pay laeng. Ha? Siempre, siak laeng, Manang. No kasta, Sika ti nangaramid iti amin? Wen, Manang, siak ti nangaramid iti amin. Wen a, ta dimo ngamin impakpakaammo kadakami nga agdaluska gayam. Uray ni Mariel, kayatna ti tumulong koma. Busy daydiay a makitangtangdan, Tatang. Ti imbagana kaniak, ket napan kano idiay balayyo. Ngem ti imbagam kenkuana, ket naladawen ta nakadaluskan. Pudno kadi ti imbaga ni Tatang? Ah? Ay, wen, Manang. Ti ammok a ket busy da. Isu a saanakon a nagpatulong kadakuada. Adda kadi nadakdakamat ni Josie kadakayo, Tatang? Kas koma iti ania, anakko? Maipapan ken ni Mariel. Awan met. Apay kadi? Ni Mariel ngay, awan nadakdakamatna kadakayo maipapan kaniak? Awan met laeng. Apay kadi aya? Wen a, ta ti naibaga ni Josie kaniak ket adu kano ti riri ni Mariel no kasta nga adda ipaw-itko. Ken ap-apalannak kano pay. Nay, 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 nay. Saan met nga agrekreklamo ni Mariel no adda itedmo kenkuana ket? Aya? Wen, anakko. Uray sabon laeng ket nakaragragsak daydiay. Madlaw ngarud a madi ti riknana idi saanmo kano a kunkontaken. Kayat kadi a sawen dayta a nagulbod ni Josie kaniak? Inuulbod met gayam dagiti istoriam kaniak. Ania nga istoria, Manang Sally? Ti kunam idi ket nagadu ti sao ti kabsatta kontra kaniak. Ay, nawaw. Wen met ngamin, Manang. Apay ngarud a sabali ti ibagbaga ni Tatang kaniak? Ha? Nakasaritak ni Tatang, isu a dinak maulbodan. Ah? Ay, kua, Manang. Apay a naaramidmo ti agulbod kaniak, a? Dakkel ti panagtalekko kenka, Josie. Awan basolko, Manang. Dikan aglibak ta ammokon ti kalokuam. Diak ammo no ania ti kapanunotam. Agraman inosente a kabsatta, iramanmo payen. Ania a klaseka a kabsat? Ay, diak ammo ti aramidek, Rudy. No apay ngamin nga agar-aramidka iti istoria, a? Kayatko laeng met a nayonan ni Manang ti ipaw-itna kaniak. Di rimmuar ti pudno. Ti kayatmo ket sika laeng ti mairanod, isu a pinirdim ni Mariel ken Manang Sally. Siak man gayamen ti dakes. Ay, nawaw. Agpakumbabaka, ta sika met ngamin a talaga ti nakabasol. Agar-aramidka iti istoria. Ania nga ita, gumurada ket ngaruden kenka. Oh, Manang Sally, dimo met imbagbaga nga umayka gayam ditoy balay ita. Pasensiakan a, Mariel, adingko. Ha? Pasensiakan kadagiti nagkurangak kadakayo iti kaanakak. Ay, nawaw, awan ammok a basolmo kaniak, Manang. Namatiak a dagus kadagiti istoria ni Josie maipapan kenka. Ania? Tunggal umawagak kenkuana idi ket ibagana nga adu kano ti saom kontra kaniak. Ne, saan a pudno dayta, Manang. Ti biddutko met, namatiak a dagus kadagiti istoriana. Diak la impagarup nga inuulbod gayamen. Pasensiakan a talaga. Hay, unayen ni Manang Josie. Isu met la gayam a kasdiay ti panagsasaona kaniak. Birthday ti kaanakak inton Sabado, saan kadi? Wen, ngem awan budgetmi, Manang. Tapno makabawiak kadakayo, isponsorak ti kasangay ti kaanakak. Ay na, agyamanak la unay, Manang Sally. Awan aniamanna, adingko. Sigurado a maragsakan ti kaanakam. Ay, wen gayam, i-text mo ni Josie, a. Imbaga kano met ni Tatang kadakuada, ngem ag-text ka latta tapno awan maibagada. Nalpasen, Manang. Ket nag-reply kenka? Awan met ngarud reply-na. Ni Rudy laengen ti awagak tapno sigurado a makaumay dagiti kaanakak. Siguradoka kadi a nakasaganaka a sumango kadagiti kakabsatmo? Wen, lakay. Nasayaat met no kasta. Panagkunam kadi ket mapakawandak? No pudno ti panagbabawim, mapakawandaka met siguro. Kasano ngay no saan? Mapakawandaka man wenno saan, alaemon daytoy a gundaway tapno makasaritam ida. Ta no agsubli ni Manang Sally idiay abroad, amangan no mabayag manen sakbay nga agawid. Sabagay, adda puntom, lakay. Maymayat met laeng ngamin no personal ti panagsaritayo, baket. Kinasaritanaka kadi ni Josie? Saan pay met, Manang. Ay, sapay la koma ta maamirisna metten ti biddutna. Mabalin ti makitugaw? Oh, Manang Josie, sika met gayam. Kayatkayo a makasarita a dua. Naamirismo kadin ti biddutmo? Wen, Manang. Aklonek a siak ti nagbiddut. Sapay la koma a ta mapakawannak. No apay ngamin a masapul nga aramidem ti kasdiay a, Manang? Kayatko ngamin a masulo dagiti ipawpaw-it ni Manang. Saan a nasayaat ti kasta nga ugali. No adda pagsayaatan, pagbibingayan. Wen, Manang. Isu a sika, Manang, dimon ul-uliten ti kasdiay nga inaramidmo, wen? No kurangem ti ipawpaw-it ni Manang, mabalin met nga i-text mo ta naynayonanna ti ipaw-itna. Saan kadi, Manang Sally? Maymayat manen. Saan met ngamin a nasayaat nga agaramidka iti inuulbod nga istoria a pagaapaantayo nga agkakabsat. Awan dadduma nga agsisinnakit ken agtitinnulong no di datayo met laeng. Isu nga ayatentayo ti tunggal maysa. Pasensiakayon a talaga. Saanen a maulit. Ayna wow! Ayatem ken isakitmo ti kabsatmo. Dika agaramid iti istoria kontra kenkuana tapno maalam laeng ti kayatmo. Well, papagayam, ditan ti naggibusan iti maysa a pakasaritaan. Ditoy dramatayo. Ayna wow! Isagsagot kadakayo toy YouTube channel tayo, Jovie Almoite. Agyamankami iti inkay panangtarabay.